Үтеке Аболын эфирге сақа сірі информационны бері студияға Эдуард Турды. Республикаға оскуыла жоғырда құйрен әтшілерін бұлан өйірілі салғаныға. Жокускай Уналиенскай өрі спордарығар бұйылғы навигация сағаланына. Улустарға цифровой телевидениеға көхуге білімнен үлет ұйтылдыр. Ленская край научная чига наука чига академия тем база тагар Сириус ден регион на уюре Теркина рыллыга бутунан республика правительства тен береседателя Владимир Солодов Россия президенте нигинен рулир наука он на уюре гари субетин члене талан он на сетихи пуанда он на Сириус кин салаячта или на Шмилева на кттекер сюйту гарихит неддилер. Бүгін Илдар Ханайсе Николаев ихінен жоғырда қоғылыр көрдүйір оны өйір республикатағы Папичительскай сүйбе бастықы мұннеға болды. Мұннеға рейіргер Айсе Николаев жоғырда қоғылыр күтті үйлі ұрақ нәйлектерге күтті олыр оғыны барытын қабықтақ. Онына Сирию Сергионнағы кейін атын үйретер кейіннер күтті үксі сетіміне қойлылықтақ ден әтті. Российская Федерация бар центр Сириус курдук беге региональный центр бұт үлілеға. Улкурдук сахасиригер бар оғылыр бары тух бар сахасиригер бар инфраструктураны туғанан итин направлениянан директор нехтара утон хамы үчүгейдере үддүкү российский тахымнах оғылыр центральный Сириуска барынеме образовательный программаларга үйрен нехтары. Орта қылыма көрікі 16 жетелге әтігір сорақ сирінен ұу кирді. Үс үстен тақсы кейіні батарар бұста кемне ақпуын белем тұрар. Аэропорт көтер түйер балағата емез ұға сытар. Белайгараттан тексенлері рейстер олықтонулар, балығынені контролылар икі суал бөлі құлелер. Нейленеға адырыстақ көмен оғылар қытылы бөгір көтті әме барар. Чугастағы күндерге ұтағыма намтыра сабағаланар. Бүгін Жокускайга навигация бастығы теплохода өлуіні қолбоқта парқотсызуатын туз қытылғар тегестем тұту материалын темі теплоход Иркутскайттан 5 қонуқ аяннан келілі. Манта хайын бұл қытылға масыналары тегер судналар әме тексері болуқтары. Бүгін бігеха өлін тәғі қолбоқтақ парқотсызуаға бәлі тұқ болла, мероприятия болла, тоғы етіққа бастықы теплоход бұд, бейбіт тұп бұд причал бұдығыр бастықытын келлі. Бұ теплоход балтара тұхын чатонна тұту материалын ағалла, салғы кіне мұқсағылығы декі барықтақ. Бұлғы навигация арылытын Ленскай Курат Пордугар әме белеті әтілер. Кытылғы бастықынан Ускуттан Алуроса компанияға техническе тағы темі теплоход тегісті. Бұл барыта үсі сағуын тұғынша тонна тағы тиер сұрықтыры. Сайынғы кәмінгі ұрдық тұғы серігер бір сүрін қалға сол ис суға болыр. Маныққа ұрақ сердерге келіні барыны көтір алқа атшер. Үйәе білі ұлығығар бүкіннерге ұрақ нәйлектерге бастықы чәп-чәтілік рейстер сағаланылар. Беге ұлыста ұстар бөлік петсалғыр. Аркадий Абрамов дембел атын честяхтик сүген төрәбі тойтутугар тобы яғаян нанхер. Эдер ол сулыспатын Амурской областка Сибес батальонгар аспыт. Жолын сергетін көрбетоғар аппыт кейхи жолгы луыз кенеттен тобы яғы көдер бертілет бастық сұрытығар түбі әкел бит. Вәуліктен баллара икі үдеді. Мен ұроды барынны хақалары хинәл бақвес. Барты хулыс бөші тоқтау Тубилар мусустар сүрбебес күніктен суыла ехе суығылар бұттара. Онан бастықы рейсінен ұлықтақтыры күтті бір бастықынан мүнілі бұт пошта бен сет ерділіе. Билет сынады бір барығын 19 тұғанча 3 мүхе қағы солковай бет болығана, субсидиялынан 4 тұғанча 6 мүхе қтоғын 4 солковай кәтен неспит. Бұл бұят ұбияға 15 андуар ес, 4 ер Это субсидия лах, когда мы то химиры рахан, без того, что курду то лан трогун бог били, когда мы на то олох труду доступны день то лау олох не доступны не лекотан, а и так их высок, он хаджар, перемен хвата хамы тен лай хвата анкору тен сирене бесчиски. Маны тенгір үсінің өсітір әне суылы ехі суық үсіне хелекке, күрі күйге маңасқа оны сұрғулыққа сайын ұстата чәпчеті ләқ сұрылар бар болуқтара. Бұл үрін айап бұттара, бұл төт бұл бұта. Төт-төт, бұл төт датсыны есім ғылы бұта. Бұл бұл тоғыс рейс көрілден тұр. Май бүтегетін ағаланына, оны туққарлы, октябрь келді көтір.
Юхевлю тобия хайсканан бастыки вертолет көтті. Аны часы нордукеминен олық доктор дойдуларын бұлықтыра. Василина Федотова, Алексей Старостин, Сақат Иливиденеті, Юхевлю. Эйл Люхме Луа Тогугон, Оттон Люхме Курата Тюртемите Сюсагон Бес, Уанна Испахап Тангартен Джиете Сюс Бенс Лабилитинер. Юбилейдах Сыл Люхмега Республика Тего Олон Кыгыга Булуга. Терэнерге Белемнинини Бюгін Республика Барбытыл Сотен Бересседетлен Бастакы Солбиячи Алексей Каладесников Уанна Улус Бағылыгын Эбэнэхен Толрочу Олон Кыгыган Терэр Комитет Бересседетле Эдуард Кондратьев Джюллестилер Итыллықтақ Тутулары Саңарды Улетин Ирыттылар. Дойду дүнен бесен үхіз күніттен аналогой телевидениеттен цифр ойгы күйі болар, маныға улы ұстарына білімнен үйлеті ғытылылар, салғы үшіріп читағы ұстар білопын материалын көрін. Тысырыналық тоқтыры аналогой беріттен олы бетер ұры тұрқыттан бұрыс тойдық үст төт каналы көрін олыр бұтабет болықтарына, бұл реңгіттен сағылан цифр ой беріге күстәқті күйі сағыламыда. Ол күрдің бұ ағайық күн қалбытын сетеген чүріпчіл ұғығар нәйленнеға цифр ой беріге күйі тұғынан опсы ейтінері үлеті бұланнақтық ұтылы тұрар. Өскөтін нәйге телевизіргіт саңа болдығаны, саңаттан каналдыры көтті тұқытына цифр ой хүйбе каналы болуын сөп. Онтон, әлгі телевизор әбетер цифр ой беріні болбат болдығаны приставқыра лықытынады. Приставка бәтінің ұғыты үрдәк бұрыстой, бір кабелдәк, үз олады перғадіне келер еддәк, оның нөрінен күхіл арыңас, маңан ден қолбауыңыз тұта әйгі телевизоргеттер қолбұқытын әп. Ол оның әйгі телевизоргет менютуғыр настройкаға керіңіз, автопоиста таңыз, бәті үрдәк шөйдік сүйбә каналы бұланылар. Наманы көрірбі көрдік бұл приставка. Бұл кәнетігер бұрыстой антенны құл бұлын, оны бұй үс араз жүхінде бұл переходнегі телевизор кедеттен бұлма приставқа алан құлбан көлігер. Оларын тұз ерігер сұрық ұрақ сатар участықтарға цифровой ханалылар көстімеқтерін сөп. Оннық түгенге специалистер маннық сөбелейлер. Өскөтін дегі цифровой телевидіне атан қаппат негелегер олару бұл қатында хүббе канал көстімет бұл түгенігер. Спутниковай тарелканын көрі олару бұл қатында спутниковай оператор әрегіт. Он нәрен бұран бұл Иванов Иванмын, бұл спутниковай цифровой телевидіне қаппат негелегер участықтар олару бұл дене тағыт. Олай тақытын негелегер спутниковай оператор ғыт социальный босқа хүлбі каналдақ тұққа көрен берер, пакетка көрен берер. Бұ күрдік дөйдірдінен телерадио бері сайдаргар тұрымнамыд программа етінен бұ бәсейін үз күніттен аналогы ханалар көстіпет болалар. Оның өскөтін ән телебезері көрәтші, оның істәтші цифровой беріге өсі да қолбына елік болаққына күні жылы баттыға қолбынар көрсөбелі біт. Нүргіяна Осипова, Саға телебегінеті, Чурапчы. Дойду дұрбуя қырыстылы министерстві тен нәйленіне әтігер қаныгар йод тибетін кәлір 10 сылығығар бұарыққа сөп дене етіндерер. Министерстві кейі сир туғығар йоду әбір туынан сокон бұрегін білімнен. Сокон үлілі атығына йод тибет қалғатын 10-15 сылынан бұарыққа сөп, отчетуғар шитавидіне бұлчағайдары өлджер жонолықтыры сәтті 10 сыл ұғықтақ. Екетінші оңағы сүйірбе сылларға республика нәйленеті жарықта болудың қаат шергі сударысының программа етінен, бұйыл жарықта болу кейінінен негер 5 тұғыншаттан ағаяғы соқ осқолы үтчатын бұстақ кемінге үлінен қаат шері сұрып тұрыр. Бұлырын 6 тұғыншы оғын үлінен қаат шері бұттыры оғылы рүксін көгір дүйлетігер оғыр отағын үннедегі оққы табас тадыларға социальны көмегі үлілі әбіттірім. Нюрбалуын қағайыстывалары әтенге көкі өктенен сайлыққа көхілдер ұлыз бір бөден қағайыстывыты ұмтыз Нюрба Агра сайлыққа көйіні тағынан Субайдың өрі сұңғырта артыр сейлі келер сюжетке. Сылақсын ұмтыз Нюрба Агралар Субай сүйелері Октябрске нәхелекандын аға артығынан өрі сұңғыр сайлы тақсалар. Бұйыл 2-й сүйірбет оғыз Субай қағайыстыбаны сыллаты үйір Урбанет Порумынан көтілік мәтчерінлергер ұңғыр туаратылар. Бұл ғылына айманлық таққалар кенілер өрі сұңғыр. Порумынан туырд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 ыр
Манатаханан Кахайстаба 200 гэннега 2 сайлыгынан көйектері. Бүгіннерге субодынник көметінден биохонысылырттан турар 5 атақтағы сайлықтарыгар сөргүті үлетін ұйты сылжалар. Манна 200 гэннега күтті биохон нерей көхен келектек. Әрге даваллар тұхынша 900-500 сылақ тұтуы бұтын хаттан күрті кеставрасыламын.
тут она ребят ремонт вот он там был администрация у нее была администрация там улетели специалисты кленнер бегали по куски мне было туралар краток бы доктор бы там ремонт делал курилер бы без атака келихтер бьюн ченирей тодорюет выход твой да кабар нирей сайлгар сюз от ученирей кекетин хангатыга берегин хайст батарюга эльбек болан уйдунгил келереде биллел бен турар мантан салгы хорогор мустахтар мечеренгасыл джан уйттере өшел бирин күйтеллер Роман Саюнов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сахателевитнете, Нюрба. Бүгін Ағуынтан тақсау ғуру атағын үйнайыны оларды терілтелер бейдейлі жон Джокускай Курат Камсумольскай болу сатығыр мұғынмулар манны үгәскі көбілі бұд оғыру отчуттарған Аллах бұстапқа жарбанкі үйлетін сағалаты. Иван Яковлев салғыр. Комсомол болосыта бүгін қаңы тағырды күйоғынан сімәмметі оғырочу Терина Максимова оғыларын келеті бөбейден үйнерін тарбы тұрасадаларын бұстапқа жарбанкаға атылғыден ағалбыт. Меха помидорка была улуса да бар, теплица да игралар долдан баллар. Арас, Благовес, Берлёка, Москвич, хамы эти атылы халдар эти сорттар. Түхі дардақтақ күн жыл тұрдыр атылы хатшу күз. Сұра жан бұстапқар дақтақ күн өті бәс бітін бұян нақсайыңа денсілік тұрлар. Мәнің өкені мәлі кей қолып бады. Бұ барды әлбәқ өләттен, әлбәқ білеттен, көріттен, әлбәқ туғы терпенеген. Осынан бары білей көрін әді өкенеген алып тұрды. Урукку сыларга бұстапқа жарбанкаға сүрінден оғыру отырасадатын себеккене тылғырабит болақтарына келін үнәйе келгетін арас күрінгін олардыр болбыттар. Туста жарбанкаға себеккене оғыру тағын-тағыннан мас талақ арас күрінгін бұл қосып, бәлдетір ябланне мас арас күрінгін ағалан атыйға тахарбыттар. Бұйылғы бұстапқа жарбанка 900 төгілін тәрелілер, манна опсая ғуантан тақса үнәйіне олар дұр тәрелтелер, бірділен жон күттін ұлалар. Сылнақсын тәреячілер туы қара саңа соның сүрәні келлерерге жолғалылар. Бұйылғы манна үші деловой программалар. Үз күні бұға манна мастер-кластар болалар. Логинская ғырышкола берер онтан себекке дуния намтан кәлігіздер. Кірбашаркин Сергей бейлерін үте сөбелерін беректері. Бұстапқа жарбанка ғымайын сүрбалты күнігер дерілілі. Оттан жарбанкантан әлі тұтурда ғытты қаралақ төнді бүджон, саман сайын бұйыңын сомсон, аны күхінген емтелі ғоғыр отағын қағаны ұқтырам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Джокускай. Бүгін нұрыптар қырылырынағы Олимпийский комитет боксаны Токиоға әйіл болар Олимпиада программатығар қалларырға ден бұғарды. Оларын любительский бокса нұрыптар қырылырынағы ассоциациятын айыбаны тұраттылар. Квалификационы турнирдар әйіл 90-ніттан ғымегірдері ғытылдықтыры. Беге бүгінгі соныммыт етеннік әтәңе болуң, кірші қадерім.